Brother John baku dapa ulang deng kita di sini, Richie, channel Below 2 Minutes. Ini channel khusus bahas hal-hal receh, unik, dan remeh. Mar bisa jadi informasi deng wawasan for torang. Iya toh? Seperti yang torang tahu bersama atau sandiri, yang torang belajar di sekolah atau baca-baca di buku atau di internet. Yang pertama kali kase injang de pe kaki di bulan, itu Neil Armstrong. Mudah-mudahan, dengan kecanggihan teknologi di masa depan, akan ada orang pertama yang kase injang de pe kaki di matahari. Yang pertama kali temukan Bluetooth itu de pe nama Oom Jacobus Cornelis Haartsen. Orang Mapanget. Bagus ya, orang EPI. Berkat dia, orang so nda perlu lagi pake infrared. Cuma sampe sekarang, kita masih penasaran, sapa yang temukan blue film? Setiap hari, bayi yang lahir, orang yang meninggal, pasangan yang kaweng, boleh dapa tahu de pe data secara akurat. Sayang, sampe sekarang belum dapa tahu de pe data secara akurat. Berapa orang yang jadian? Hari kasih sayang. Titik paling dalam di lautan itu ada di Palung Mariana. De pe dolong sekitar 11.000 meter atau 11 kilometer. Mar dalamnya hati belum ada yang dapa ukur. Sampe skarang, cuma dua bunga yang beking kita pe hati nda nyaman deng berdebar karna de pe gugup. Bunga kamboja deng bunga kredit. Bintang paling pai yang pernah terdeteksi sampe skarang ini, UY Scuti de pe nama. Ribuan kali lebe pai dari matahari. Sementara, bintang paling rame skarang ini ada di Megamas. Casing, baterai, memori, headset, ada samua di sana. Mura-mura. Nasi so jadi makanan pokok banya skali negara di dunia. Miliaran orang makan nasi tiap hari. Cuma sampe skarang, kita masih nintau sapa yang makan nasi pertama kali. By the way, ada nasi pa ngana? Warna ungu dulu pernah jadi warna paling mahal. Cuma anggota kerajaan deng orang-orang penting yang ja pake itu warna. Itu karna dulu belum ada pewarna sintetis. Sementara mo beking ini warna ungu, musti dari bahan-bahan yang langka atau susah mo dapa. Mar skarang, kiapa ini ungu identik deng janda? Tanya janda. Barang yang paling mahal yang pernah ada di dunia adalah bambu bakudapa. Bukang, mar antimateri. 1 gram antimateri, de pe biaya 62 triliun dolar. Jangan ngoni tanya berapa rupiah. Kong kiapa mahal bagitu? Jo de pe nama antimateri. Anti dari segala macam yang berbau materi. Bingo? Sama. Itu dulu info yang boleh kita kase hari ini. Kalu mangarti syukur, nyanda mangarti, putar-putar ulang. Lumayan, tambah-tambah jam tayang.